Gadewch ni yn awr gyd-adrodd cyffes fer o'n ffydd. Credwn yn niw dad hollalleuog, creawdwr a llywodraethwr pob peth. Credwn yn Iesu Grist, ei unig anedig fab, ein harglwydd a'n gwaredwr, trwy fywyd, ei farwolaeth ar y groes a'i atgyfodiad, gorchwygodd bechod ac angau, gan faddau ni ein pechodau a'n cymodi a Dyw. Credwn yn yr ysbryd glân, trwy ddo ef y mae Crist yn preswylio yn y credinwyr, gan ei sancteiddio yn y gwirionedd. Credwn yn yr Eglwys, corff Crist, y chymdeithas y saint, yn yr ysgrythurau sanctaidd, yng ngweinidogaeth y gair a'r sacramentau. Credwn yn nyfodiad teyrnas Dduw, ac yng ngobaith gwynfydedig bywyd tragwyddol, trwy'n harglwydd Iesu Grist. Credwn mai diben pennaf dyn ydyw gogoneddu Dyw, a'i fwynhau byth ac yn dra gywydd. Un darlleniad sydd gen i ar eich cyfar heno yn dod o y Testament Newydd ac yn benodol llyfr yr Acta. Y benod gyffroes honno, yr unfed benod ar 15, pan roedd Paul a Silas yn cael eu hunan mewn carchar. A mae'r adnod yn dechrau'r unfed adnod ar 15. Un tro, pan oeddem ar ein ffordd i'r lle gweddi, daeth rhyw geithferch a chanddi ysbryd dewiniaeth i'n cyfarfod. Un oedd yn dwyn elw mawr i'w meistri trwy ddweud ffortiwn. Dilynodd hon Paul a Nina gan weiddi, gweision y Duw goruchaf yw'r dynion hyn, ac ymaent yn cyhoeddi i chwi ffordd iachawdwriaeth. Gwnaeth hyn am ddyddiau lawer. Blinodd Paul arni, a throes ar yr ysbryd a dweud, rwy'n gyrchymyn i ti, yn enw Iesu Grist, ddod allan ohoni. Ac allan y daeth, y munud hwnnw. Pan welodd ei meistri hi, fod ei gobaith am elw wedi diflannu, daliasant Paul a Silas a'i llusgo i'r farchnadfa o flaen yr awdurdoda. Ac wedi dod â hwy ger bron yr ynadon, meddent, y mae'r dynion yma'n cythryblu ein dinas ni, i ddewon ydynt, ac ymaent yn cyhoeddi defodau nad yw'n gyfreithlon i ni, sy'n rhufeinwyr ei derbyn na'u harfer. Yna, ymunodd y dyrfa yn yr ymosod arnynt, rhwygodd yr ynadon y dillad oddi amdanynt, a gorchymyn ei curo a fe'n. Ac wedi rhoi cyrfa dost iddynt, bwriasant hwy i'w garchar, gan rybuddio ceidwad y carchar i'w cadw'n ddiogel. Gan iddo gael y fath rybudd, bwriodd yntau hwy i'r carchar mewnol a rhwymo'i traed yn y cyffion. Tua hanner nos, yr oedd Paul a Silas yn gweddio ac yn canu mawl i Dduw, a'r carcharorion yn gwrando arnynt. Ac yn sydyn, byd ar y gryn mawr, nes seiliau'r carchar, a gorwyd yr holl ddrysau ar unwaith, a dotodwyd rhwymau pawb. Deffrodd ceidwad y carchar, a phan welodd ddrysau'r carchar yn agored, tynnodd ei gleddyf ac yr oedd ar fin i ladd ei hun, gan dybio fod ei garcharorion wedi dianc. Ond gweiddodd Paul yn uchel,
Paid a gwneud dim niwed I ti dy hun, yr ydym yma I gyd. Galwodd ef am oleadau a rhithrodd ei mewn, daeth cryndod arno, a syrthiodd o blaen Paul a Silas, yna daeth a hwy allan a dweud, Foneddigion, beth sy'n rhaid I mi I wneud I gael fy achub? Dywedasant weithiau, cred yn yr arglwydd Iesu, ac fe gei di dy achub ti a'r teulu. A threithasant air yr arglwydd wrtho, ac wrth bawb oedd yn ei dŷ. Ei bod yn hwyr y nos, aeth ef a hwy a golchi ei briwiau, ac yn union wedyn, fe'i breuddwydwyd ef a phawb o'i deulu, mae'n ddrwg gen I, fe'i bedyddwyd ef a phawb o'i deulu. Yna, wedi dod â hwy i'w dŷ, gysododd bryd o fwyd o'i blaen, a gorfoleddodd gyda'i holl deulu am ei fod wedi credu yn nyw. Boed bendith Duw ar y darllen a'r gwrando o iair sanctaidd. Ein ail hemyn heno yw rhif yr emyn 744. Fel y rhed llifogydd mawrion, fel y chwyth yr awel gref, felly bydded fy ochneidiau yn dyrchafu tua'r nef. Gwn fy niw na elli atal, gwn na elli roi na cad, o un fendith I synefoedd, ac sydd I mi iachad. Ac yn y blaen, rhif yr emyn 744. Gadewch ni yn awr gynorthwyo ein gilydd mewn gweddi. Ein tad nefol,
Dyw'r gwirionedd a'r goleuni. Dyw'n gerddefron mewn distawrwydd a pharch. Yn cydnabod nad yw ein golwg ni bob amser yn glir, ac nad yw ein barn ni bob amser yn gywir. Cofia ni o arglwydd, fel y cofiau'r proffwydi am eu cenedl, pan welent bobl yn mynd yn dlawd yn ysbrydol, ac hynny yn dal i dybio i bod yn gyfoethog, arbed ni rhag y twyll hwnnw. Fel y dwedodd y proffwyd Obadiah, dy falchder calon di, twyllwyd di. Ac fel y rhybuddiodd ysbryd Habacwc yng nghanol anobaith, na flodeuir y ffrigysbren, eto llawanychaf yn yr arglwydd. O Dduw, cadw ni rhag balchder, rhag meddwl ein bod yn sefyll pan yr ydym mewn gwirionedd yn llithro. Rhag tybio bod gennym gyfoeth pam nad oes ond tlodi ysbrydol ynom. Cofio heno hefyd eiriau'r ysbryd i Eglwys Lawdicea. Mi a gyfoethogais, nid oes arnaf eisiau dim, ond mewn gwirionedd yn dlawd, yn noeth ac yn driennus. O arglwydd rhoi ni lygaid i weld ein hunan fel yr wyt ti yn ein gweld ni, gyda chalon i edfarhau lle'n bo angen, ond hefyd i ymddiried yn drigaredd ddiderfyn. Ac eto, o Dad, nid mewn anobaith y deuwn, ond mewn gobaith. Oherwydd yn union fel Habacwc gynt, pan oedd y caean wag a'r gorlen yn wag, eto fe allai ddweud, mi a lawanychaf yn yr arglwydd. Felly heddiw, yng nghanol dryswch ein byd, yng nghanol ei boena a'i ryfeloedd, i ansicrwydd a'i bryder, rhoi ni ffydd dawel honno, ffydd sy'n tyfu nid mewn sŵn mawr, ond yn dawel, yn ddofn ac yn sicr. Bendithio ein byd o Dduw, ein bod yn gweld ei anhrefn, rhoi ni weld hefyd arwyddion dy waith. Rhoi ni weld calonnau'n troi yn agor, eneidiau'n deffro, a chred yn tyfu fel had yn y ddaear ffrwythlon. Rhoi ni nerth fel dy eglwys yn y dyddiau hyn, nid i fod yn uchel ein llais yn unig, ond yn wir o ran ein bywyd. Rhoi ni neges sydd yn glir a chyrhaeddiad sy'n gariadus, fel y bydd eraill yn gofyn am oleuni wrth weld ein bywyd ni. Dysga ni geisio cymod yn hytrach na chysineb, ac adeiladu pontydd, a siarad geiriau iachad yn hytrach na geiriau sy'n clwyfo. A gwnawn ni o'r eglwydd yn gyfranogion yn dy waith o iachau'r byd, i gynnig balm i'r cystuddiau, cysur i'r garlarus, a gobaith i'r rhai sydd heb obaith. Pan fo'r byd yn gweiddi, rhoi ni dawelwch. Pan fo'r byd yn twyllu, rhoi ni oleuni. Pan fo'r byd yn anobeithio, rhoi ni'r ffydd sy'n dal ati
i gredu, ac yn anad dim, cadw ni yn agos at y ti, fel nad yw ein ffydd yn ddim ond geiriau, ond yn fywyd byw, yn yr arglwydd Iesu Grist, clywn ni o dad, nid ein heiddiant ni, ond mwyn dy fab, yr hwn a ddysgodd ni y weddi fawr honno, ein tad. Noswaith dda, a chroeso i oedfa'r hwyr. Mae'r oedfaon ar hyd y dydd o dan ofal ein harweinydd Thomas. Diolch yn fawr iddo eto am ei wasanaeth gwerthfawr i ni bob tro. Diolch yn fawr. Diolch hefyd i Emyr yr Organydd a diolch eto am y blodau hyfryd. Sul nesaf bydd yr oedfaon am hanner awr wedi 10:06 o'r gloch o dan ofal yr athro Ebrill Davies. Yn ystod yr wythnos, bydd coffi ar y camera yn cwrdd fore dydd Mawrth am 11 o'r gloch yn ôl yr arfer. Mae croeso i bawb. Newch chi nodi y cynhelir gwasanaeth angladd y diweddar John Irfon Davies, radur, yng Nghapel Briwnant am losgfa Thornhill, ddydd Mercher 9 o Ebrill am hanner dydd. Ebrill 9 dydd Mercher am 10 o'r gloch. Yna cyngerdd gan gŵr y wain ddyfal. Fe fydd cyngerdd gan gŵr myfyrwyr Caerdydd, sef côr y wain ddyfal, côr sydd â'i cartref fan hyn yn y Croes, yn dilyn yr oedfa hwyrol nos Sul y 3 o Fai am hanner awr wedi 7 fan hyn yn y capel, y nos Sul cyn gwyl y banc. Diolch iddyn nhw am gynnig cyngerdd ar ein cyfer y croeso i bawb. Fe erfynir am gynulleidfa deilwng os gwelwch yn dda, mae'n sicr o fod yn noson dda. Felly nos Sul y 3 o Fai, penwythnos gwyl y banc am hanner awr wedi 7 yn dilyn yr oedfa. Y banc bwyd, mae modd i chi gyfrannu at y banc bwyd, mae blychau yn y cyntedd i dderbyn eich rhoddion unrhyw bryd. Bydd modd hefyd i chi gyfrannu arian drwy law Sian Griffiths neu drwy fy llaw i fel trysorydd. Yna 2 gyhoeddiad gan y gymdeithas i orffen. Yn gyntaf, bydd cinio gwyl fai y Croes, dan nawdd y gymdeithas, ar ddydd Gwener Mai y cyntaf, am hanner awr 12,
Yn yr hen bost, Greenwood Lane, Sain Fagan. Mae gwybodaeth bellach ar gael ar y poster yn y cyntedd neu oddi wrth cerian. Ar ail gyhoeddiad wrth cerian, mae cyfle i fynd gyda'r gymdeithas am daith ar long y Waverley. O Benarth, brynhawn dydd Gwener, Mehefin y 12fed. Eto mae gwybodaeth ar gael ar y poster yn y cyntedd ac oddi wrth cerian os hoffech fynd ar y daith. Diolch yn fawr am wrando, fe dderbynir eich offrwm yn awr. Bod i ni hyrwyddo cenadaeth dy deyrnas ar y nyfangre hon a thu hwnt. Gyfynwn ni'n oll yn enw dy fab anwyl, yr hwn a roddodd cymaint i ni. Hwn sydd yn ben mawr ein ffydd ac yn y blaen. O'i bendith ar y rhoddion. Amen. Ein trydydd emyn heno yw rhif yr emyn 424. Dyw faddeuodd im yn enw Crist, cefais fywyd llawn yn enw Crist, ac yn enw Crist o fato chwi, i rannu'r cariad a ysdenodd i mi. Rhif yr emyn 424.
Wel, heno, dwi am droi ychydig gyda'r hanes a ddarllenwyd ar gychwyn yr oedfa o lyfr yr acta ar unfed benod ar 15. Hanes, wrth gwrs, Paul a Silas mewn carchar yn Philippi, sef prifddinas Macedonia. Ac mae'n beth da i ni droi o dro i dro at lyfr yr acta, yn arbennig mewn cyfnod pan fo rhyw ddigalondyd yn ein dal ni wrth feddwl am ddyfodol Eglwys y Crwys. Ac mae'n hyfryd troi yn ôl a chofio am yr eglwys yn cychwyn ar ei thaith. Nid oedd hi heb ei phroblemau wrth gwrs, bu stormydd cryfion yn siglo ei chryd hi, ond eto, mae'n hyfryd gweld yr eglwys yn medru sefyll yng ngwydd y problemau a'r anawstera hynny. A phwy well i'n cymryd ni ar y daith yna yn tywys ni ar y llwybr yma na Luc ei hun. Ac ar ôl darllen y llyfr hwn, llyfr yr acta, mae rhywun yn teimlo'n fwy calonogol ac yn teimlo fod yna ddyfodol eto i eglwys yr arglwydd Iesu Grist. Ond heno dwi am aros yn arbennig gyda chronicl Luc am y ddau genhadwr hyn, Paul a Silas, oedd wedi cyrraedd wedi taith hir ac yn aml taith peryglus wedi cyrraedd Philippi. Maen nhw wedi cael amser anodd iawn. Maen nhw wedi cael eu curo, eu fflangellu, eu trin yn andros o greulon, ac yn y stori hon yn cael ei taflu i'r carchar. A hynny i'r carchar mewnol o fewn y carchar, os gall y fath beth fod. Dyma beth oedd high security. Ac os nad oedd hynna'n ddigon, dyma nhw'n cael eu rhwymo gyrfydd eu traed mewn cyffion. Ond y noson honno, fe ddigwyddodd rhywbeth go arbennig. Fe ddigwyddodd rhywbeth traws newidiol i'r hwn oedd yn dyst i'r digwyddiadau arallfydol yma. Ac felly, dwi am ganolbwyntio gyda'ch caniatâd ar geidwad y carchar, a'i weld yng nghyd-destun tair sefyllfa wahanol. Yn gyntaf, yn ei dybiaeth, yn ei ffordd o weld pethau, yn y ffordd o ddeall yr hyn oedd yn digwydd. Yn ail, yn ei gais am oleadau, am ola, ac yn drydydd, yn ei gwestiwn at Paul a Silas. A dyma yw trywydd y bregeth hon, fod perygl efallai yn ei dybiaeth, ond fod gobaith yn ei gais am ola, a iachawdwriaeth yn ei ddisgwyl wrth iddo ofyn y cwestiwn. Yn gyntaf, dwi'n gobeithio eich bod chi'n gallu gweld y llun yma. Yn anffodus, ddim digon tywyll ella i weld y carchar tywyll yna. Ond dyma ni, ceidwad y carchar yn mynd i weld beth sydd wedi digwydd. Fe gofiwch chi fe ddigwyddodd ddiargryn, ac yr hyn mae'r Efengil yn deud, bod o wedi tynnu ei gleddyf ac yr oedd ar fin lladd ei hun, gan dybio bod ei garcharorion wedi dianc. Felly y dybiaeth yn y sefyllfa hon ydy yr hyn efallai sydd wedi digwydd bod nhw wedi dianc. Ac yn gyntaf, mae'n tybio nad oedd efallai wrth dderbyn y carcharorion yma i'r carchar. Efallai bod wedi tybio rhywbeth arall hefyd,
bod na ddim byd arbennig iawn yn perthyn i Paul a Silas. Roedden nhw efallai yn cael eu gweld yn fo'n tybio nad oedd ddim yn wahanol i'r carcharorion yma na'r holl garcharorion eraill yn y carchar. Ac os oedd daeargryn wedi digwydd, wel yr oedd ef yn tybio fel y byddai pawb yn tybio, fod y carcharorion i gyd wedi dianc. Ac ar y sail y dybiaeth honno, bu bron iddo golli un o fendeithion mwyaf i fywyd. Nid yn unig hynny, bu bron iddo am ddifadu i deulu hefyd rhag blasu yr un ffendith, sef ei fywyd ei hun. Roedd o'n gwybod mai dyna oedd y rheola o dan yr ymerodraeth Rufeinig oedd, os oedd carcharor yn dianc, a oedd wedi cael ei ddedfrydu ar gyfer dienyddiad, roedd ei geidwad yn gorfod cymryd lle y carcharor yna, petai y carcharor yn dianc. Roedd y ddedfryd am gael ei roi i'r ceidwad. A dyma yn union perygl mawr y dybiaeth yma, bod o wedi adeiladu yn ei ben rhyw dybiaeth heb sail ddigonol, heb ddeall yn union y carcharorion oedd yn ei plith nhw, tybio'r hyn a'r llall heb wir wybod. A mae Iesu Grist wedi rhybuddio ei hun i lawer gwaith am y perygl hwn. Da ni'n cofio wrth gwrs am y ddanmeg enwog na am y ddau ddyn a adeiladodd eu tai. Roedd un yn sicrhau fod yn adeiladu ar sylfaen sicr, a doedd o ddim yn cymryd pethau yn ganiatawol. Ond roedd y llall yn tybio y byddai popeth yn iawn. Tybio na ddeiau stormydd, na gwyntoedd, na llifogydd. Ond fel y gwyddon ni ellir adeiladu ar dybiaeth. A mae hynna'n wir am y byd ysbrydol yn dydy. Nid oes gennym hawl i gymryd dim byd yn ganiatawol. Nid oes gennym yr hawl i dybio bod popeth yn iawn rhwng ni a Duw, ac mae felly y byd ni unwaith. Neu am ein bod ni'n gyfarwydd â pherthau sanctaidd, neu am ein bod ni wedi bod o fewn cylch crefyddol erioed. Dyna yn wir oedd neges y proffwydi hefyd, gwelent genedl yn mynd yn dlawd yn ysbrydol, ond yn dal i dybio i bod nhw'n gyfoethog. A mae'r un peth yn wir am Eglwys Laodicea, ac efo si fraint 2 flynedd yn ôl o fynd i Laodicea. A dyma beth sydd yn llyfr y datguddiad. Mi a gyfoethogais, nid oes arnaf ddim, ond mewn gwirionedd yr oeddent yn dlawd ac yn noeth ac yn driennus yn yr eglwys yn Laodicea. Dyna'r rhybudd cyntaf i ni heno. Mae perygl yn ein tybiaeth. Perygl mewn pethau yn cael eu cymryd yn ganiatawol. Perygl mewn tybio bod gennym ni'r hyn nad oes gennym ni. Perygl mewn byw ar atgofion ysbrydol, hefeddyn bersonol ar fywyd yng Nghrist. Tybiaeth i'r ceidwad oedd fod ni yn sbesial, fod na ddim byd yn sbesial yn y carcharorion hyn, mae'n drwg gen i. Ond, wrth i ni symud ymlaen, dyma'r ail sefyllfa nawr, fod na obaith yn ei gais. Ac fe gofiwch chi o'r darlleniad, ei gais oedd ymchwilio a gweld yn union beth oedd digwydd, ac i gymryd a gofyn am ola. Ac yma rydyn ni'n gweld gobaith y ceidwad, galw am oliadau, medda'r gair. Ydy yr oedd eisiau goleuni naturiol, ond ni wnawn gyfiawnder yr hanes hwn, ond i bai bod ni'n sylweddoli efallai, neu bod
ef, y ceidwad y carchor, yn gofyn mwy na goleuni naturiol, ond yn gofyn goleuni lamp neu ganwyll, mwyn deall yn iawn y digwyddiad ysbrydol sydd wedi cymryd lle. Yr oedd na rhywbeth mawr wedi digwydd yng ngharchar Philippi y noson honno. Nad oedd ef yn gallu ei esbonio. Yr oedd angen goleuni o gyfeiriad arall arno, ac yma y daw her i ninnau. Ydyn ni'n byw mewn ffordd sy'n peri rhywun arall ofyn am oleuni. Ydyn ni'n byw mewn ffordd sy'n peri rhywun arall ofyn am esboniad. Beth oedd wedi digwydd yng ngharchar Philippi? Yr hyn sydd yn cynnig gobaith i ni oedd, roedd na ganu yno am hanner nos. Roedd na waedd gan Paul yno. Roedd nhw wedi penderfynu aros, nid dianc hefyd. Ac roedd y tri pheth yna yn gofyn am oleuni, yn gofyn am rhyw fath o eglurhad. Yn gyntaf, o fewn yr ail sefyllfa yma, hollwn ni ganolbwyntio ar y gân yma, yr emyn a ganwyd. Paul a Silas yn canu ganol nos, yn canu a hynny mewn carchar, yn canu wedi iddyn nhw cael eu clwyfo'n ofnadwy gan y dorf, ac yn canu hyd yn oed mewn cyffion. Dyna rhywbeth oedd yn gweiddi am esboniad yng ngharchar Philippi yn noson honno, ac mae'n gweiddi am esboniad o hyd. Doedd y ceidwad ddim yn gallu esbonio'r canu pam oedden nhw mor siriol ac yn canu. Nid felly yr oedd ef wedi dysgu edrych ar fywyd efallai o safbwynt y ceidwad yma. Iddo ef yr oedd llawenydd yn dibynnu ar amgylchiadau ffafriol. Pan fydd pethau mynd o'n plaid ni, dyna pryd mae angen i ni ganu ynde, yn y galon. Ond dyma gweitha hynny, dau ddyn yn canu pan oedd yr amgylchiadau yn ei herbyn. A dyna dystiolaeth Paul a Silas, nad yw can y Cristion yn gynnyrch, yn deillio o amgylchiadau. Mae hi yn gwbl annibynnol ar amgylchiadau. Ac am hynny, ni all amgylchiadau distewi can Paul a Silas yn noson honno. A dyna'r gwir hyd heddiw. Ydy'n bosibl canu yn y tywyllwch? Ydy'n bosibl canu yn ein clwyfau? Ydy'n bosibl canu pan fo'r byd o'n cwmpas ni yn siglo? Ydy, oherwydd nid amgylchiadau yw ffynhonnell can y Cristion, ond ei berthynas a'r arglwydd. Yna, y trydydd pwynt o fewn yr ail sefyllfa yma ydy'r waedd. Yr waedd gan Paul i ddeud wrth y ceidwad i beidio a cymryd i fywyd ei hun, a'i ddarbwyllo i fod nhw dal yno. Y waedd mae'n deud, na wna i ti dy hun ddim niwed. Mae mwy o weddi yn y waedd hon nac o ddim byd arall. A'r weddi honno, roedd o'n cynnig cysur wrth gwrs i'r ceidwad. Dyma ddyn oedd wedi trin, a dyma'r eironi ynde, bod y ceidwad y carchar wedi trin Paul a Silas yn erchyll. Ac eto, pan ddaw'r foment, nid dial sydd yng nghalon Paul, ond tysturi. Nid dicter sydd yno ond cariad wrth gwrs. Dyna sy'n galw am esboniad. Dyna sy'n peri'r dyn ofyn am oleuni ynde. Gallai esbonio gweiddi mewn cwesineb, gallai efallai sef y ceidwad esbonio rhegi a dial, oherwydd mae'n siŵr oedd ceidwad y carchor wedi clywed digon o regiadau gan garchororion eraill. Ond ni allai esbonio gwaedd fel hon gan Paul. Gwaith wrth gwrs a ddaeth o ysbryd Crist ei hun. Yr hwn
pan ddioddefodd ni fygythiodd. Dyna ogoniant Cristnogaeth, bod dyn wedi feddiannu gan ysbryd Iesu Grist fel ei fod yn ymddwyn yn hollol wahanol i'r disgwyl, i'r hyn y mae'r byd yn ei ddisgwyl. Felly, dyma ni yn dod at y pwynt ola o'r ail sefyllfa yma, yr aros. Ac yn y trydydd peth, nid eu bod nhw wedi aros, hynny yw, nath nhw ddim dianc. Roedd y drysa ar agor. Roedd y cyffion wedi cael ei agor, y cadwyni wedi agor. A'r peth rhesymol oedd dianc, ond daeth neb i ddianc. Roedd pawb yn aros. Pam? Oherwydd, wrth gwrs, roedd Paul yn gwybod am ryddid na allai carchar ei gymryd oddi wrtho. Nid oedd y ceidwad efallai wedi ei gaethiwo ef yn y modd y tybiodd y ceidwad. I Paul felly fod yn gaeth yr oedd oddi mewn yn rhydd. Yr oedd Paul yn ddyn rhydd hyd yn oed yn y ddalfa fel hyn. Ac yr oedd yn aros i dystio am ogoniant yr hwn oedd wedi ryddhau o. Dyna sy'n taro'r ceidwad yn noson honno. Y can na allai esbonio, yr waedd na allid ei esbonio efallai, ond hefyd yr aros yma a'r peidio dianc. Mae'n siŵr oedd hyn yn ddirgelwch i'r ceidwad. Ac felly mae gais ef yn ddod yn gais am oleuni. Ac yma mae'r cwestiwn sydd yn herio ni. Yda ni yn byw mewn ffordd sydd wedi peri rhywun ofyn am esboniad pam yda ni fel hyn? Pam yda ni yn peri goleuni i'n cymdeithas ni? Oes rhywun erioed wedi gofyn am esboniad am ein canu efallai, am ein hysbryd, am ein ffordd ni o aros, am ein ffordd ni o ymddwyn. Dyna her a geir yn y darn hwn o lyfr yr Acta. Yn olaf, gai droi rwan at y sefyllfa yr ola, y drydedd sefyllfa, a'r iachawdwriaeth y ceidwad y carchar yn ei gwestiwn. Fe ddaw ar cwestiwn, beth sydd rhaid i mi ei wneithur fel y byddwyf gadwedig? Be ddylswn ni'n wneud mwyn cael fachub? Dyma'r cwestiwn mawr. Dyma'r cwestiwn hollbwysig. A dyma'r cwestiwn sydd yn perthyn nid yn unig i geidwad carchar Philippi, ond i bob enaid dynol. Ac y mae Paul a Silas wedi bod yn gyfrifol fod y cwestiwn hwn wedi codi yn noson honno. Trwy ei hymarweddiad, trwy ei canu, trwy ei cariad, trwy ei tystiolaeth. Y maent wedi peri i geidwad y carchar i ofyn y cwestiwn. A dyna sy'n ein condemnio ni weithiau yn ein dyddiau ni. Nid am fod y cwestiwn wedi diflannu o'n diwenyddiaeth ni, ond am nad ydyn ni yn ei ofyn weithiau. Dyma efallai drasiedi ein dyddiau ni, bod y cwestiynau a'r ateb gyda Duw. Ond nad ydym ni weithiau yn gofyn y cwestiwn yn ddigon aml. Beth sy'n rhaid i mi i'w wneithur fel y byddwyf gadwedig? Beth sy'n rhaid i mi i'w wneud mwyn i mi gael fachub? Ac wrth gwrs mae materiolaeth ein hoes yn mygu cwestiynau dyfnach yr enaid, cwestiynau pwysig fel hyn. Ond mae'r angen am y cwestiwn yn dal i barhau. Dyw'r cwestiwn byth yn newid. Mae'r galon ddynol yn dal i ofyn rhywle
yn nymder ein henaid ni. Ac mae hyn yn bont defnyddiol i ni wrth feddwl am fy neges y bore yma ac ystyried y neges heno. A oes obaith am ychubaeth? A oes maddeuant am bob bai? A oes hedd a meddyginiaeth? A oes ceidwad i'r fath rai? Nid oes ond un ateb i gwestiynau mawr yr enaid. Cred yn yr arglwydd Iesu Grist a chei dy gadw. Dim ond un ateb sydd. Nid ateb mewn athroniaeth, mewn diwylliant. Nid ateb mewn crefydd wag, ond ateb mewn person yn yr arglwydd Iesu Grist. Felly, i gloi dyma'r hanes yn ein gadael ni gyda 3 gwirionedd, syml ond grymus. Mae perygl yn ein tybiaeth. Peidiwn ac adeiladu ein bywyd ar dybiaeth. Peidiwn â chymryd pethau yn ganiataol ger bron Duw. Yn ail, mae gobaith yn ein cais. Pan ddaw dyn i alw am oleuni, y mae ar y ffordd iawn. Fel y ceidwad gynt, y mae gobaith mawr mewn enaid sy'n dechrau gofyn am oleuni. Ac wrth gwrs yn olaf mae'r iachawdwriaeth wrth ofyn y cwestiwn iawn. A pan ddaw'r galon i ofyn beth sydd rhaid i mi i wneithur fel y byddwyf gadwedig, y mae hi wedi cyrraedd y man lle gall yr efengyl ateb ac erys y cwestiwn i ni heno. A ydym ni yn ein cenadaeth wedi peri neb ofyn am y gola? Ydyn ni wedi byw mewn ffordd sydd wedi peri rhywun ofyn y cwestiynau mawr? A nina wedyn ydyn ni'n gallu ei hateb? Oherwydd efallai mae trasiedi yn dyddiau ni, nid bod y cwestiynau ar ateb gyda Duw, ond nad ydym yn gofyn y cwestiwn. Mae'r cwestiwn a'r ateb i'w gael, felly awn amdani a chredu yn yr arglwydd Iesu, gogoniant ei enw. Amen. I derfynu ein hoedfa heno, fe gyd ganwn rhif yr emyn 563. I ddiw'r bôr gogoniant, fe wnaeth bethau mawr, rhoi fab o'i fawr gariad dros holl deulu'r llawr, rhoi einioes yn iawn dros ein pechod a wnau, gan agor drws bywyd i bawb er i bai. Ac yn y blaen, rhif yr emyn 563.
Clod i ddiw, clod i ddiw, clywed deiar ei lef, clod i ddiw, clod i ddiw. Llawen hed, tyrfa gref, gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fydda gyda ni oll o'r awr hon, hyd byth. Amen.